بسم الله الرحمن الرحيم. Биз къалдыкъ فصل في بيان الحيض والنفاس والاستحاضة гьакъында къалдыкъ. Гьали шу тема, гьайыз болсун, нифас болсун, бираз къыйын тема. Тема дегенде къыйын, нечик тема къыйын? Гьали бу охуйгъан китапда къыйын тюгюл. Бираз уллу китап бар да, къыйын, кёп масъалалар бар. Гьали алимлени булай айтагъан сёзю бар. Аллагьу Таала деп айта. Ибтилан, булай, нечик айта бар? Гьали унутуп тураман. Гьасили, къатынгишилени гьайыз булан Аллагьу Таала сынагъан, эргишилени буса Аллагьу Таала гьайызны масъалалар булан сынагъан. Неге тюгюл эсе, эргиши ону къарап, охуп, гьайын этип, онда болса нечик бола, булай болса нечик бола, эргиши чече ону. Кёп, кёп гечебиз. О саялыгъа бу къатынгиши билмей буса да, эргиши билип ва оьзю шо уьйретме тарыкъ, уьйретме тарыкъдыр. Билме тарыкъ масъалалардан кёп яшавунда, къуру яшавунда шу масъалалар къатынгиши байлавлу бола. О саялы билме тарыкъ масъалалар. Муну бек терен гирмей, шу китапда язылгъан кюйде бир-эки зат къошуп охужакъбыз, Аллагь буюрса. فصل, шу гьайызны гьакъында баянлыкъ болажакъ. ويخرج من الفرج ثلاثة دماء. Къатынгишини авратындан уьч къан чыгъа деп айта: دم الحيض والنفاس والاستحاضة. О бириси гьайызны къаны, сонг нифасны къаны ва истигьазатны къаны. Гьали энни гьарисин ону айрыча чечежек. فالحيض هو الدم الخارج في سن الحيض. Гьайыз деп айта чыгъагъан къангъа гьайызны йылларында. О да нече йылдыр? تسع سنين فأكثر. 9 йылдан башлап ва къолай. Шондан табалакъ чыгъа. من فرج المرأة, къатынгишини авратында, على سبيل الصحة, савлукъ ёлда. Бу ерде мурат савлукъ ёл не ёлдур? Сав къатынгиши, аврумайгъан къатынгишиден гьайыз бола. لا لعلة, бир аврув учун болмай ол деп айта. Аврув учун тюгюл. بل للجبلة. Къатынгишини табиаты шолай деп айта. Табиаты саялыгъа. Аллагьу Таала къатынгишини табиатын яратды, къатынгишиден шо гьайыз болагъан кюйде. Сав къатынгишиден шолай. من غير سبب الولادة, яш тапмакъны себеби саялы да тюгюл деп айта. Неге чыгъа ол гьайыз? Чыгъа сав къатынгишиден, аврумайгъан къатынгишиден чыгъагъан затдыр. Неге? Аллагьу Таала шо кепде къатынгишини табиатын яратгъан деп айта. Гьали мунда айтды 9 йылдан башлап деп. То есть къызъяш 9 йылдан башлап чыгъа алып бола, къызъяшныки уже 9 йылдан башлап уьст якъгъа бара. Шолай санала. Муну бираз баянлыкъ гелме тарыкъ дагъы да гьали. وقوله, ону сёзю буса, ولونه أسود محتدم لذاع. Гьали ону тюсю деп айта чыгъагъан затны, ону тюсю أسود محتدم. Бек къызыл къарагъа ювукъ. Шулай маъна берейик шогъар. أسود محتدم деп айта, бек къызыл къарагъа ювукъ. لذاع, لذاع деп айта, булай орусча зат дегенлер огъар. Не дей огъар? Жгучий дейми? Гюйдюрегенми? Шулай. Сюемсегиз, билмеймсегиз, язып къойсагъыз ярай китапларыгъызда шуну. ليس في أكثر نسخ المتن, муна шу зат, لونه أسود محتدم لذاع деген зат кёбюсю матнуларда ёкъдур деп айта. Матну нусхаларында. وفي الصحاح да, китапда язылгъан, шулай язылгъан. احتدم الدم деген затгъа, гьали ону уьстде гетди чи, محتدم деген сёз. احتدم الدم деген зат, اشتدت حمرته حتى يسود. Бек къызыл, حتى يسود. Къарагъа ушагъан. Гьасили, бек къызыл къарагъа ювукъ. Шулай маъна геле. Шо маънасы шолай. ولذعته النار حتى أحرقته. لذعته, шо уьстде гетди чи, لذاع деген зат. Булай жгучий. От ону шу гюйдюреми, нечик бола? Шолай деп айта. Бу гьайызны гьакъында. Сонг энни нифас. Нифас деп не затгъа айта? هو الدم الخارج عقب الولادة. Яш тапгъан сонг артындан чыгъагъан къангъа айта нифас деп. فالخارج مع الولد أو قبله لا يسمى نفاسا. Яш булан чыгъа болса, гьали яш тапгъан сонг чыгъагъан къан тюгюлмю нифас? Яшны табагъан вакътисинде бирче, яда буса яш тапгъынча алдын чыкъса буса, огъар нифас деп айтмай. Нифас деп къачан айта? Яш тапгъан сонг чыгъа буса, шогъар айта нифас деп. وزيادة الياء في عقب لغة قليلة وأكثر حذفها. Гьали шу сёз бар чы, гьали шуну гелтирген китапда. Бизге айтды, Акъибал виладат деп айтдылар чы. Гьали шунда бир лугъатларда бар. Акъибун деп гелген, гёресиз, я бар. Акъибун деп гелген. Бу аз геле деп айта булай. Кёбюсю муна гьана шу кепде геле. Акъиба. Англадыгъызмы? Акъибун деп аз геле. Тюпге багъып созулагъан. Шу ерде шуну айта. Ва зиядату я фи акъибин. Муна шу кепде яны артдырмакъ деп айта. Созуп я акъибин деп. Лугъату къалил. Шу сёз аз къоллана. Тилде аздыр шу. Вал аксару гьазфугьа, кёбюсю нечикдир? Акъиба. Шу кепде къоллана шу сёз деп айта. Лугъат арада. Вал истигьазат, истигьазат не затгъа айта? Ва истигьазату гьия ай дамугьа, истигьазат къан, то есть ону къаны, гьува даму хариджу фи гъайри айямил гьайзи ва нифаси. Ол чыгъагъан къан деп айта, гьайзны да ва нифасны гюнлеринден къайры. Гьайзда, нифасда чыгъагъан гюнлерде чыкъмай, башгъа гюнлер чыгъагъан затдыр истигьазат. Ла аля сабили сигьгьати. О гьайз чыгъады сабили сигьгьатда. Сав къатын, аврумайгъан къатынгишиден чыгъады. А истигьазат буса, значит, о къатынгиши авруй. Авруйгъан саялы чыгъа истигьазат. Башгъалай англадыгъыз чы? Гьа. Энни гьали гьарисини заманын айтажакъ. Нече заман бу бола, нече заман нифас бола, нече заман, къачан бола истигьазат. Муну гьарисин чечежек гьали. Ва акъаллу гьайзи заманан явмун ва лайлатун. Гьайзны лап да аз заманы бир гюн, бир гечедир. Общий бир суткадыр лап да аз заманы гелеген гьайзны срогу. Ай микъдару залика, шону размери гелеген, къадары. Ва гьува 24 сагьатан. О да геле 24 сагьат. Гьали бир гюнню айтды чы, бир гюнню ичинде нече сагьат бар? 24 сагьат бар чы. Бир сутка. Гьали иттисали, булай узулмагъан кюйде, ал-муътади фил гьайзи, гьайзда адатланагъан кюйде. То есть къатынгишиде гелип, токътап, гелип, токътап, шо адатланып гелеген кюйде, узулмагъан кюйде бола деп айта бир сутка. Сонг, ва аксаругьу 15 явман. Гьайзны лап да, нече гюн лап да кёп геле алып бола? 15 явман, 15 гюн геле алып бола гьайз, лап да кёп гелсе деп айта. Би лаялигьа, ону гечелери булан. Гече-гюндюз. Фа ин зада алайгьа фа гьува истигьазат. Гьайз геле туруп къатынгишини 15 гюнден кёп болса, уже ол гьайз болмай, ол бола уже истигьазатгъа айлана деп айта. Истигьазат не зат саялы чыгъа деп айтгъанбыз, уже къатынгиши авруй болса. 15 гюн гьайзгъа саналажакъ. 16 гюн, 17 гюн, 18, 20 чыкъса, о 5 гюн, 15-ни уьстюнде, ол уже истигьазат къан. Ону гьукмусу башгъачалай бола уже. 15 гюнню ичинде намаз къылма ярамай къатынгишиге, гьайз болса, а истигьазат болса, уже аврув учун болса, огъар уже намаз къылмагъа тарыкъ, ораза тутма тарыкъ. Ва гъалибугьу ситтун ав сабъун. Гьали кёбюсю гьайз болагъан кюю деп айта, кёбюсю болагъан кюю ситтун, алты гюн яда ав сабъун, яда етти гюн. Кёбюсю къатынгишини гьайз болагъан кюю алты гюн бола яда етти гюн бола. Сонг тазалыкъ бола. Шулай геле. Кёбюсю алты-етти гюн бола. Вал муътамаду, гьали шу айтды чы муна санавланы. Лап да азы бир гюн деди, тюгюлмю, бир сутка. Лап да кёп болса 15 гюн подряд геле деди. Кёбюсю болагъан кюй алты-етти гюн деди. Гьали бу затны къайдан алынгъан затлар булар? Нечик билинген булар десе, вал муътамад, таянагъан зат деп айта, фи залика, шонда ал истикъра, исследование. То есть алимлер къарап, изучать этип, къатынгишилени гьалларын билген. Гьа, лап да кёп бола буса, къатынгиши 15 гюн алып бола. Гьа, кёбюсю гелеген кюй къатынгишилеге алты-етти гюн, шу исследование тагъып билген затлар деп айта. Ва акъаллу нифаси, нифасны лап да азы деп айта, лагьзатун, лагьзат деп айта. Ва урида бигьа, шондан айтма сюе, лагьзат деген заману ясири, аз зат заман деп айта. Гьайзныки нечеди? Бир гюн, бир гюн лап да азы. А нифасныки буса, нифас не затдыр? Яш тапгъан сонг чыгъагъан къан, тюгюлмю? Нифас нече болуп алып бола лап да азы? Лагьза. Лагьза не затдыр? Аз заман. Гелди, гетди. Шу аз заманны ичинде гелип бите алып бола нифас деп айта. Ва ибтидау нифаси мин инфисалил валади. Къачандан башлап башлай нифас десе, яш айрылмакъдан башлап. Къатынгиши яшын тапдымы, шо тапгъандан башлап шо нифас къан геле алып бола деп айта. Шондан тапып башлап алып бола. Шонда лап да азы гелди, битди. Лап да аз кюю шо. Ва аксаругьу ситтуна явман. Шо нифас лап да кёп геле алып болагъаны гюнлерден 60 гюн гелип бола деп айта. Лап да кёп гелсе. Шу 60 гюнню ичинде къатын гиши намаз къылма ярамай, шулай затлар ярамай. وغالبه, ону кёбюсю болагъан кюю буса, къатын гиши яш тапгъан сонг кёбюсю гелеген кюю, шу нифасны кёбюсю гьалда болагъан кюю, 40 يوما, 40 гюн бола деп айта. Кёбюсю шу кепде бола. Гьали энни шу цифралар бар чы эсгерилген. Къайдан алынгъан эсе булар да, والمعتمد في ذلك الاستقراء أيضا. Шу да шу кепде. Шунда таянагъан зат не затдыр? الاستقراء, исследование. Къарап, алим бар, билип, шуну тергеп, къатын гиши кёбюсю нечик болагъанны, шу исследование этип, шулар этип билген деп айта. Статистика, анализировать этип, барын да билген олар. Бу нифасникиди де. Сонг مدة الطهر, гьали энни бу затны, тазалыкъны лап да азы. وأقل الطهر الفاصل بين حيضتين 15 يوما. Эки де гьайызны тазалыгъыны лап да азы, шу айырагъан, 15 гюн деп айта. 15 гюн таза болма тарыкъ деп айта. Гьали ары. Бизге айтды, мисал учун. Бизге айтды, 15 гюн лап да кёп болса деди. Къатын гиши гьайыз геле алып бола, тюгюлмю? Лап да 15 гюн гелсе, лап да кёп. 15 гюн битдими? Токътады. Лап да минимальный къатын гишиде гьайыз гелмей тазалыкъ болма тарыкъ кюю 15 гюн. Лап да кёп гьайыз 15 гюн, лап да тазалыкъ болма тарыкъ кюю 15 гюн. Гьа. Яхшы. Шу ерде шуну айта, пока шу. واحترز بقوله بين حيضتين عن الفاصل بين حيض ونفاس. Гьали 15 гюн гелди чи, арив тергев беригиз шуну. 15 гюн гелди чи, токътады. 15 гюн лап да азы не болма тарыкъ? Тазалыкъ болма тарыкъ. 15 гюн тазалыкъ битдими? Сонг къайтарып, например, геле алып бола, нече гюн гелсе де, яда, например, 6 гюн геле алып бола, яда 7 гюн геле алып бола. Гьар тюрлю кюйде геле алып бола. Гьали эки де гьайызны арасында нече деди? Тазалыкъ 15 гюн деди. А булай болса, къарагъыз. Эгер къатын гиши айлы. Айлы. Гьали булай зат бар. Башгъа мазгьабларда, бизин мазгьабда, башгъа мазгьабларда булай айта. Къатын гиши айлы болгъан заманда, къатын гиши айлы болгъан заманда къатын гишини гьайызы токътала дей. Къатын гишини гьайызы токътала айлы болгъан заманда. Бизин мазгьабда буса токъташгъаны, къатын гиши айлы болгъан заманда да шону гьайызы геле алып бола. Сонг, эгер гьайызы геле алса, не бола? Шулай. Къатын гиши айлы. Мисал учун, айлы вакътисинде гьайызы геле алды къатын гишини. Бугюн, например, число биринчиси, 1 январь бола къалсын. 5 гюн алдын гелди, муна биринде токътады. Гьайызы битди. Сонг бешинде буса, 5-нчи числода къатын гиши яш тапды. 5 гюн алдын не болгъанды? Гьайызы токътагъанды, айлы кюйде. Сонг 5 гюнден яш тапды. Яш тапгъан сонг къайсы чыгъа? Нифас чыгъа. Яш тапгъан сонг чыгъагъан къан. Гьали энни къайсы башланды? Нифас башланды. Нифас лап да азы нече бола деди? Лап да азы тюгюл. Аз гелди, гетди. Кёбюсю болагъан кюй 40 гюн, лап да кёп болса 60 гюн деди. Гьа. Гьали энни къара. Бизге айтдыкъ чы, биринде токътады деди, тюгюлмю? Биринде токътап, бешинчи гюн не болду? Яш тапды деди. Нече гюн бар шуланы аралыгъы экисиники де? Биринден беши болгъунча. 5 гюн бар. Тюгюл. Например, аз санаса 4 гюн де бола дагъы шулай. Бизге айтдыкъ, эки де гьайызны арасында тазалыкъ нече гюн болма тарыкъ дедик? 15 гюн болма тарыкъ дедик. Эки де гьайызында дюр ол. А эгер гьайызны, нифасны санасакъ, 10-15 гюнден аз бола алып бола. Гьали къара, къатын гиши, мисал учун, первый число гьайыз болду, Еттинчисинде таза болду. Дюр чю. Лап да азы тазалыкъ болма тарыкъ ол 15 гюн. 15 гюн битди. 15 гюн битди. Булай санама рагьат болсун. Например, 5-инде гьайзы токътады, 15 гюн таза болма тарыкъ да, дюр чю. 15 гюн таза бола. Сонг къайсы число бола уже? Например, 15-и, 20-сын санайыкъ. 15 гюн таза болма тарыкъ деди. 21-исинде къайтарып гелди гьайыз. Гёремисиз, эки де гьайызны арасында нече гюн бар? 15 гюн бар. Эки де гьайызны арасы шу кепде болма тарыкъ. А эгер къатынгиши айлы болуп, айлы болгъан сонг гьайызы болуп, гьайызы битип, сонг яш тавуп, арты бир нифас чыкъса, ол 3-4 гюнден аз бола алып бола тазалыгъы. Башгъалай англадыгъызмы? Шу ерде шуну айта. وإذا قلنا بالأصح, эгер биз токъташгъанын айтсакъ, أن الحامل تحيض, къатынгиши, айлы къатынгиши гьайыз бола алып бола. فإنه يجوز أن يكون دون 15 يوما, 15 гюнден аз бола алып бола, шу мен айтагъан кюйде деп айта, шолай болса. ولا حد لأكثره أي الطهور، فقد تمكث المرأة دهرها بلا حيض. ولا حد لأكثره أي الطهور. Шо тазалыкъны дазу ёкъ деп айта, таза. Гьа, бизге айтды чы, лап да азы нече болма тарыкъ деди? 15 гюн тазалыкъ, эки де гьайызны арасында лап да азы 15 гюн болма тарыкъ деди. А лап да кёбюсю нече бола десе, огъар дазу ёкъ. Неге? Муна айта, فقد تمكث المرأة, къатынгиши бир-бирде токътап алып бола деп айта. دهرها, сав оьмюрю ча, بلا حيض, гьайызсыз. Мисал учун, гьайыздан 1 январда, например, бу къайсы год? 2024, тюгюлмю? 2054-де гелип алып бола. То есть дазу ёкъ. Тазалыкъ йыллар булан бола алып бола, гелмей гьайыз деп айта. Тазалыкъны лап да азы 15 гюн, а кёбюне дазу ёкъ. Гелмей алып бола. أما غالب الطهور فيعتبر بغالب الحيض. Гьали кёбюсю тазалыкъ нече бола десе, о тергев этилинеген кюю بغالب الحيض, гьайызны кёбюсю нечик бола, шогъар гёре бола деп айта. فإن كان الحيض ستا, эгер гьайыз 6 гюн болса деп айта, فالطهر 24 يوما. Тазалыкъ нече болажакъ? 24 гюн болажакъ. أو كان الحيض سبعا, гьайыз 7 гюн болса, فالطهر 23 يوما, тазалыкъ буса 23 гюн болажакъ. وأقل زمان تحيض فيه المرأة، وفي بعض النسخ бар الجارية деп бар, 9 سنين قمرية. Къатынгиши лап да йыллары, яда буса жарият деп айта, къыз, гьайыз болма башлайгъан деп айта. 9 йылдан башлай деп айта, قمرية, оьзю де лунный. Лунный дегенде айны гьисаплайгъан заманда. Гьа. То есть, эгер, мисал учун, къыз яш оьзю 9 йылдан башлап шо гьайызы геле алып бола деп айта. Шондан табалакъ уже башлана, санайгъан заманда къайсы йыллардан табалакъ санайбыз? Лунный календарь булан санайбыз. Бу гьалиги заман гёре саналмай ол. Мисал учун, ноябрны 22-синде тувгъан бусанг, гелеген ноябрны 22 болгъунча бир йыл битди. Олай саналмай. Лунный календарь нечик бола? Гьар йыл 10 гюн артгъа бара чы, алгъа багъып санайбыз. Шолай санала. Гьали, мисал учун, биревге 12 йыл бола буса, бу гьали бу сагьат санайгъан кюйде, лунныйдан санаса, 12 йыл бола яшгъа. О, на самом деле, 13 йыл бола. Мисал учун, гьали гьар 12 йылда къош бир йылны. Мисал учун, сагъа гьали 36 бола буса, гьар 12 йылгъа 3 йыл къошула. Уже 39 бола. Англадыгъызмы? Шолай гьисап этилине. О 10 гюн санаса гьар йылдан. فلو رأته قبل تمام التسع, эгер ол къанны гёрсе деп айта, 9 йыл тамам болгъунча алдын, بزمان يضيق عن حيض وطهر, бу гьайыз да ва гьайызны азы да, тазалыкъны лап да азы да гиреген кюйде шонда, فهو حيض, шо гьайыздыр, وإلا فلا, эгер шолай болмаса, болмай деп айта. Биз айтдыкъ, 9 йылдан башлап къатын, къыз яш гьайызы геле алып бола, тюгюлмю? 9 йыл, 9 йыл битмеге 16 йыл бар. Ой, 16 гюн бар. 16 гюн. 9 йыл битмеген къызъяшгъа 16 гюн бар. 16 числону къайдан алгъанбыз? Гьайызны лап да азы нечедир? Бир гюн дедик. Тазалыкъны лап да азы нечедир? 15 гюн дедик. 15-ни къошасанг нечеге? Бирге. Нече бола? Гьа? 15-ни бирге къошса? 16 бола. Тазасы лап да азы 15 гюн, гьайызы лап да азы бир гюн. Шону къошгъан заманда, шо 9 йыл битме 16 гюн бар буса, шо 16 гюнден тюп якъгъа гьайызы гелме башласа, шо гьайызгъа санала. Мисал учун, 16 гюнден къызъяшгъа 9 йыл бите. Гьайызы гелди. Шо гьайызгъа деп санала. А эгер 9 йыл битме, например, 20 гюн бар буса, шо гьайызгъа саналмай. Шо фасад къангъа санала. Англадыгъызмы башгъалыгъын? Неге тарыкъ десенг, гьайызы гелме башласа, уже намаз къылмагъа борч бола. Борчлукъ бар чы, язылма башлай. Ораза болсун, намаз болсун, уже къылмагъа борч болуп токътай. А 16-дан уже уьстде 17 гюн, 18 гюн, 19 гюн къалгъан буса, бу уже гьайыз болмай. Гьайыз бола 9 йыл битме 16 гюн къалса, шондан табалакъ 16 гюн къалгъан заманда гелме башласа, шо гьайызгъа санала. Англадыгъызмы? Ну, кёбюсю шо бираз уллу возрастда бола да. Гьа, шолай. А къызъяшларынки олай бола, улан яшларынки уже жунуп болуп, мисал учун, маниси чыкъса, оьзюню аламатлары болса, улан яшгъа шолай уже намаз къылмагъа зат эте. Гьали кёбюсю бизде нечик этиле? 15 йыл битгенде сагъа борч бола дей. Но олай гьали кёбюсю заман олай гелмей. 15 йыл битгенде ол болажакъ ол, эгер ондан алды эргишини аламатлары болмаса. Ондан аламатлары болса, уже ондан алдын башлап сагъа борч бола алып бола намаз. Намаз болсун, ораза болсун, 12 йылдан, шо эргиши 9 йылдан санала шо гепде. Эргишиде болагъан аламатлар болса, шо оьзюню 9 битген яшда. Шондан табала огъар да уже намаз къылмагъа борч бола деп айта. Мисал учун, 9 битген заман маниси чыкъса, шо яшгъа да уже намаз къылмагъа борч бола деп айта. Англадыгъызмы? Гьасили, къызъяшныки не эте? Гьайыз санала. Улан яшныки буса 9 битген заманда оьзюню аламатлары болса болагъан, шондан табалакъ намаз къылмагъа борч бола деп айта. وأقل الحمل زمنا ستة أشهر ولحظتان. Гьали къатынгиши айлы болду. Айлы болгъан заманда лап да минимальный срок, яш нече заманда табып бола къатынгиши деп айта? Табып алып бола 6 айны ичинде. Гьали къатынгиши, сана къара, 1 январда айлы болду. Январь, февраль, март, апрель, май, июнь. Дюр чю. Июньда, январда айлы болгъан чы, июньда уже 6 ай битди. 6 ай битген заманда не таба? Яш таба. Неге тарыкъ затдыр бу десе, мисал учун, бирев къатын алды. Къатын алгъан заманда 6 айдан яшы болду. Шо яш сеникими яда тюгюлмю? Шо яш сеникиге саналды. Эгер бирев къатын алгъан заманда, къатын алгъан сонг 4 айдан яшы болса, шо яш сенден саналамы, саналмаймы? Саналмай. Неге? Значит, ол къатынгиши башгъаны къыдырып гелген. Шу сроклар бек тарыкъ зат. Англадыгъызмы башгъалыгъын? Неге зат деген? Гьа. ولحظتان, лахза, эки лахзатча. Лахзат деп айта жимагъны лахзаты да ва яш тапмакъны лахзаты да. Шолар да къошула деп айта. وأكثر, ону кёбюсю буса, заманы أربع سنين, 4 йыл деп айта. Къатынгиши, мисал учун, 2000-нчи йылда айлы болду. 4 йыл яш къурсагъында тургъан кюйде 4 йыл сакълап бола деп айта. Лап да кёп болса деп айта, шо айлы кюйде 4 йылны узагъында айлы кюйде туруп алып бола къатынгишини деп айта. Шулай айта дагъы китапларда. وغالبه زمانا تسعة أشهر. Гьали лап да кёбюсю къатынгишилер, нече ойлашасыз, нече заман айлы кюйде тура? Кёбюсю болгъан кюй 9 ай. Шунда да айта гьали. Лап да къатынгишилер айлы яшны сакъласа къурсагъында, 9 ай шо кепде сакълап бола деп айта. والمعتمد في ذلك, гьали шонда не затгъа таянып айта шу цифраланы, санавланы? Шунда таянагъан зат деп айта الوجود، الاستقراء, исследование. Къатынгишини исследовать этип, къарап, шулай бола кёбюсю деп, шондан табалап билебиз къатынгишини гьалларындан, кёбюсю къатынгишилер айлы болгъан заманда 9 йыл яшны къурсагъында сакълап, сонг таба деп айта. Кёбюсю болагъан кюйде гепде. Гьа, шунда къояйыкъ.